si tmura anda ttinigeɣ, ǧǧiɣ-n tisura n wul si ttafgeɣ, temẓi-w ay isefra wid si ǧǧuǧugeɣ, d tirga-w i tt-id-cergeɣ. Uɣaleɣ-d si laman yesgan ayen izem, si tiẓeṭ n waman i yeswayen ssem, seg idrimen i d-igman ttaɣen irgazen, wid i nenwa fazen. Uɣaleɣ-d si tmura, uɣaleɣ-d si kullec, seg wawal d tira, seg yiḍes d uqeddec, ma d fell-as ar tura, ula amzun yedderwec. Yenwa ayetma-s d-iẓra armi ul-is yeffunec, fell-as a wen-mleɣ amek iɛelleq di tmejgagalt s igenni. Ziɣ d tayri n aslaɣ i iḥeggun allaɣ n yemdanen lɛali. Akken ibɣu yekker unaɣur deg uzal n ssḥari, d fad kan i yessemɣur n waman d ubeḥri. Xas yettban-d wul yeqqur am uzzal ḥesri, netta daxel d awaqur icennu tayri. Tibuɣarin. Sani terriḍ, xuṣṣen 19:20, fell-am tettcuddu tkerres, ansi s-tekkiḍ, mačči syin, tewweḍ tfizit isiɣes, walakin, walakin, anda-t webrid yettawin, anda-t webrid yettawin, mselxir akk fell-awen, iḍ-agi ɣer Tbuɣarin n yiḍ, anda tellam akka imir-a di ttiɛad-nneɣ, mkul ddurt, si 9 alma d 11, d werfiq-nneɣ Maziɣ, tiɣmert n Tbuɣarin n yiḍ. Deg wayen ttnadi merra di Tbuɣarin n yiḍ, acḥal iberdan i d-nenna, i d-nezwar deg-s ɣef ccna n teqbaylit, ɣef ccna s teqbaylit, ɣef umezruy n ccna n teqbaylit, ccna n wass-a d ccna n yiḍelli, ccna xeddmen dagi di tmurt, ccna xeddmen di berra n tmurt. Mkul iḍ, d acu n temsalt ara d-nessers, imi ahat nessiweḍ asmi ara tt-nekfu, nẓer, nissin xersum yiwen wawal, yiwen n lmeɛna, acu yellan di teqbaylit-agi, d acu cennun warrac-nneɣ, neɣ imezwura-nneɣ, neɣ d wid ad d-iddun akka di teqbaylit. Ma nuɣal-d yiḍ-agi, akken d-nezwar deg-s ddurt-agi, mebla ccek teslam-as-d urkelli, aberreḥ d-nenna, nɛeggen-awen-d ɣer Tbuɣarin n yiḍ, lexmis-agi. D Ferḥat Imaziɣen n Imula ara d-yilin d inebgi-nneɣ ɣer yiḍ-agi-nni. Aṭas n temsal, aṭas n wawal ad d-nawi ɣef terbaɛt n Imaziɣen n Imula, imi d tarbaɛt dinni ixulfen tiyaḍ. Akken iɛedda waḍu-nni n zzman, deg tallit-nni n iseggasen n 70. Uqbel kan akka, yiwwas-nni-k Racid Muxtari, asmi t-nesteqsa ɣef ccna n teqbaylit, nenna-yas acimi tḥebseḍ anadi-inek deg useggas-nni n 67, tekfiḍ, yeɛni, ccna-nni i d-tewwiḍ awal ɣef yinig, ɣef ccna n lɣerba, yellan di lemtel ɣer Sliman Ɛazem, d Ccix Lḥesnawi, d wiyaḍ akk yellan di teswiɛt-nni. Deg wayen nuda, ini-k, ḥebseɣ di 67, xaṭer imir d yiwet n tallit nniḍen ara yebdun di ccna n teqbaylit, imi ibeddel lweqt, ama di ddunit, ama di tmurt n Lezzayer, abeɛda tmurt n Leqbayel. Tbeddel liḥala n tsertit, tignatin deg wayeg ttɛicin yimdanen, mačči am tid n zik-nni, am talliyin-nni deg i d-yekker Ccix Lḥesnawi d Sliman Ɛazem. Tamara yerẓan Sliman Ɛazem d tin n Ccix Lḥesnawi, mačči kif kif, amek ad tt-id-naf di tallit-nni mi ara kfun iseggasen n 60, ad bdun iseggasen n 70. S wawal nniḍen, nniɣ-ak yekker-d yiwen n lǧil nniḍen i irefden ccna akken nniḍen, s wudem nniḍen, ayen d-neqqar la chanson moderne, mkul wamek i s-isemma, meɛna d atrar ɣer kra, neɣ yuẓa ɣer zdat ar wiyaḍ, imi qqaren-ak ula Ccix Lḥesnawi tallit-is yexdem ccna atrar, imi d-yewwi ajdid, neɣ d-yewwi di ṣṣenf-agi n cceɛbi. Awal-agi, la chanson moderne, ulamma ur msefhamen ara mliḥ, mliḥ yakk ifennanen i d-neɛreḍ ɣef wawal-agi, tallit-nni, meɛna neqqar-d kan akka, d ccna i d-yewwin timsal nniḍen, neɣ i d-yesseɣlin timsal nniḍen di tmedyazt-nsen, d ccna agrawli, neɣ d ccna yellan di, am akken-nni yessuturen, d ccna yemmalen, u d ccna daɣen-nni i d-yessenkaren. Yeɛni i sin, ccna yemmal-d, u ccna daɣen-nni yessenkar-d, d ayen merra d-naf i terbaɛt n Imaziɣen Imula, d le groupe yellan di teswiɛt-nni, deg useggas-nni n 70, imi aṭas n yinelmaden i d-ikecmen, wagi d ayen d tineqqiḍt, ma nezmer ad necfu fell-as, i d-ikecmen ɣer ccna, refden ccna i tallit-nni, degmi i yuẓa di teswiɛt-nni, neɣ yeǧǧuǧǧeg akter, ahat mačči n tura, meɛna imi d-yebda mliḥ mliḥ ccna lmodern, neɣ ccna-agi atrar. Aṭas n trebbaɛ, mačči yiwen ad d-nebder di yiḍ-akini, di le groupe, ahat ad nessiweḍ, ad d-nejmeɛ i merra di tbuɣarin n yiḍ, sya ɣer zdat, imi akken ur d-nergem, nenna-d ahat tagi d aɣ-d-yennan ad d-nas ɣer nnuba, agad mi ara nsiwel, bada di le groupe, imi tamacahut n le groupe mačči d kra, aṭas i d-yezwaren deg useggas-nni n 70, xedmen di le groupe, meɛna ruḥ a zzman, uɣal-d a zzman, ffɣen akk mfaraqen, mbawen ɣef lluḥ, wa yenna-yak mi yezwaren lecɣal, wa d tamara, wa yemsefham ara. Ad naf ṭṭaqa n icennayen n le groupe-nni, neɣ iɣennayen, neɣ yellan di le groupe, xedmen i yiman-nsen, ama di lemtel Takfarinas d-yeffɣen seg ugraw, Ferḥat, ma Ferḥat d tamacahut nniḍen, ad naf ma tarbaɛt n Ǧurǧura, Ǧuhra tcennu i yiman-is, ad naf Ideflawen, Ɛli icennu i yiman-is. Meɛna tamacahut n le groupe neɣ tarbaɛt temxalaf si le groupe ɣer wayeḍ, u ttiɛad nniḍen d-yelli ddurt d-iteddun, tarbaɛt Inaṣliyen. Meɛna tamacahut n Imaziɣen Imula, d tamacahut nniḍen, d tamacahut ɣezzifen, imi d yiwen n werbaɛ, ad d-nini ahat ixulfen tirebbuyaɛ nniḍen, acimi ama di ccnawi-nsen, ama d tadyant neɣ d tidyanin i yeṭṭfen tarbaɛt-agi-nni, neɣ i d-icudden ɣer terbaɛt-agi deg wansi i d-tɛedda. Tudert n Ferḥat seg useggas-nni n 70 ar ass-a n wussan, xas akkenni di 89 yella-d unesrurek di ccna, imi ad t-iqleb ɣer tsertit. Meɛna ad naf ɣer urgaz-agi, ɣer Ferḥat Imaziɣen Imula, d aserti-agi i k-yenna, ixeddem lbulitik i s-yenna winna, am akken daɣen icennu. Acu kan, tikwal mi ara teḥres, ittuɣal-d almi d ccna, imi d winna i yezzuzur, neɣ d winna i yettekksen lḥif. Si 89, Ferḥat d ayen nniḍen, s tuɣac n ddkir, s tuɣac n tmes d waman, tuɣac i tmurt n Leqbayel. Meɛna uqbel 89, d tarbaɛt n Imaziɣen Imula. Tezzi ɣer Ferḥat, i yezzi werbaɛ-agi, tadyant-is ɣezzifet, mačči d kra. Ad d-teqqim yid-neɣ yiḍ-agi, u ad d-yeqqim yid-neɣ Ferḥat, si tura kan alma d 11 di tbuɣarin n yiḍ. Ayen riɣ mačči d awal, mi tenniḍ yeddem-it waḍu. Ayen riɣ mačči d uffal, ansi s-d-akka a s-yeknu, a s-yeknu. Ayen riɣ akken i t-urgaɣ, ur tettar Ccaca n wexxam fell-ak ined d ṣṣelli. Ccaca mi ɣur ugellid wid yusan ad iɣenni. Ay itwurar wi ṣebḥan ad yeddari. Yiwwas ad d-kecmeɣ arfiq-nneɣ Maziɣ ɣer daki ar umikru, ar ustudyu, ɣer tbuɣarin n yiḍ, netta ad nabid, ad nced ɣer daki, mi akken teẓram ad tsellem akk leṣwat-agi, ad tsellem di lemra i d-yettheggi, akken teẓram taḥaǧi-agi yeẓwer i s-yenna winna. Tanemmirt i arfiq-nneɣ Maziɣ i d-yeṭṭfen tiɣmert i tbuɣarin n yiḍ. Akked nezwar deg-s, akked d-yecna Ferḥat tikkelt-agi, taɣect mi d-nesla n imeslayen n Muḥya, ayen riɣ d tidet zeddigen am lekfen, akken teẓram lekfen d win zeddigen, imi leɛmer lektan la werǧin nurad. Ass-nni Ferḥat, la semaine-ik ɣer tbuɣarin n yiḍ, ad d-nsel yiḍ-agi di ṛṛadyu tis snat, si tbuɣarin n yiḍ, si 9 alamma d 11. Xas akken tikwal ma d-yili wawal lukked Ferḥat, qqaren-ak akk le groupe Imaziɣen Imula, neɣ Ferḥat Imaziɣen Imula, ṭṭaqa si zik almi tura teɣleb ayen yella d amilitant, neɣ ayen ixeddem ɣef tmaziɣt, ɣef yidles, ama di tsertit, akter n wayen yella d afennan. Xas ula akken, wala ma asmi yella, neɣ asmi ar tura yettɣenni, ur yestehza ara di ccɣel-nni i ixeddem, imi d ayen igerrzen, ama di lmusiqa, ama di les arrangements, ama di tmedyazt. Wissen Ferḥat, acu i ɣ-d-yini gar militant-nni neɣ ma d l'artiste? Di tazwara, ma tenniḍ-d belli nekkini d ameɣnas, d amilitant kter ufennan, am akken tenɣiḍ afennan-nni deg-i. Ur umineɣ ara belli xedmeɣ lfen, taẓuri, aqal n wayen xedmeɣ, timeɣnest, le militantisme. Waqila ur yiwin deg wayeḍ. Ma twalaḍ, mi ara tmuqleḍ la musique i xeddmeɣ, d tin imi ttakeɣ azal annect-ilat. Ur zmireɣ ara ad ɣenniɣ ccna n menwala. Ma d aglaf xedmeɣ-d taɣect, ilaq ad tili tgerrez, teqnunec. U sur le plan musical, u yerna ad ters llebsa lɛali. Nekk d win ixeddmen di la chanson moderne, ccna tatrart, ḥemmleɣ les violons, ara d-yasen deffir, lameɛna mačči d am zik. Akken d-yewwi yiwen iɣẓer ad t-id-awin akk. Yal yiwen d acu ara yelɛeb daxel, d acu ara yurar. Wwiɣ-d aẓar sɣur Crif Xeddam, ayen yeɛnan lmusiqa. Ma d awal, icebba-yi Rebbi, wwiɣ-d ama ɣer Leqbayel, ama ɣer iberraniyen. Wwiɣ-d ɣer Leqbayel, beɛda ar Sliman Ɛazem, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d netta i d lsas n ccna tasertit n teqbaylit. Syin d afella, s la poésie, qqareɣ la poésie française notamment, am Aragon, neɣ tuɣac iɣennan wiyaḍ dinna di Fransa, abeɛda iḍrisen n Aragon, i yecna Jean Ferrat, Jean Ferḥat, ma tebɣiḍ. Jean Ferḥat. D wagi kan i d-yefkan, bien sûr, Iṛumyen fkan-iyi-d aṭas, yeɛni, am Jacques Brel, am Léo Ferré, am Brassens, fkan-iyi-d d acu i d azal n wawal, amek i ilaq ad ibedd, amek yal awal ad isenned i gma-s, ad ifk tayet i gma-s, i wakken ad dduklen, u ad d-fken yiwet n tecbaḥt yekkaten ar wul. Ccna mačči kan n wass-a, akken ẓran Ferḥat yuɣal-d s yiwet n tesfift, anda s-yeqqar uɣaleɣ-d, taggerut-agi i yexdem i tmurt n Leqbayel. Imi ur yezmir ara ad yecnu ccna n menwala, tallit-nni n yiseggasen n 70, asmi d-iban le groupe Imaziɣen Imula. Ad nuɣal ma d aseqsi ɣer tesdawit, tallit-nni asmi tessedday lumuṛ, ahat din i d-iban i tikkelt tamezwarut le groupe Imaziɣen Imula. Asmi d-bdiɣ Imaziɣen Imula, lliɣ di tesdawit n Lezzayer. Nekkini zedɣeɣ di la cité universitaire n Lqebba, le vieux Kouba, c'est l'ENS notamment, la cité llant ɣef l'ENS. Tella la troupe théâtrale, txeddem, Mohamed Prantadaliz, nutni ttilin di Ben Aknoun. Xeddmen di Ben Aknoun. Alors, ttruḥuɣ, ṭṭaqa n lweqt-iw sɛeddaɣ-tt dinna di Ben Aknoun, axaṭer dinna akk i d-nettenjmaɛ, nettemḥennac wway gar-aneɣ. Ma tebɣiḍ di lweqt-nni, lɣaci ur ssinen ara le théâtre. Nekkni s Leqbayel, théâtre-agi nekkat, ulac-it, neɣ ɣas yella, iruḥ. Alors, mi t-id-nexdem, wakken ad sen-d-tawiḍ amezgun i lɣaci ɣer tudrin, neɣ ɣer temdinin n tmurt n Leqbayel, am akken ur d-ttasen ara lɣaci. Ur ẓrin ara d acu, neɣ ḥemmlen ccna. Alors, d nekk i d-itteddun s Imaziɣen Imula, i wakken ad cnuɣ. Nutni, umbeɛd imi ara cnuɣ, ad xedmen taceqquft umezgun-nsen, neɣ d nekk ara yeqqimen d aneggaru, nutni ad cnun yakan. Umbeɛd mi ara cnuɣ, ad nexdem le débat. Ama ɣef la pièce théâtrale, ama ɣef wayen d-necna. Wakka, awal yeṭṭafar wayeḍ, nessakay di lɣaci ɣef wayen yeɛnan tamaziɣt di lweqt-nni, axaṭer ilaq ad t-id-nini, ad t-id-nesmekti. Asmi xedmeɣ Imaziɣen Imula, awal umaziɣ yella interdit di tmurt n Lezzayer. D nekk i t-id-yerran, almi d imi yettwaqbal, yettɛedday di ṛṛadyu. Amek i d-yettɛedday di ṛṛadyu? Ruḥeɣ ɣer le concours, le Festival national de la chanson en 1973, octobre 73. Imi rebḥeɣ le concours-nni, d arraz amenzu i d-newwi s yisem n Imaziɣen Imula. Umbeɛd, ṛṛadyu n teqbaylit, imir teqbel i wakken ad nekles, ad nexdem tuɣac timenza, on va enregistrer dinna les bandes dinna di ṛṛadyu. Imi nekles, ruḥen ad t-id-sɛeddin, di lweqt-nni tella yiwet n nnuba qqaren-as Ayagi d ajdid, yettqeddim-itt-id Mǧahed Muḥemmed, ad t-idker Rebbi s lxir. Yak d Ucruf Yidir tikwal, neɣ llan wiyaḍ. Imi d-sɛeddan tuɣac-nni, ur d-nnin ara Imaziɣen Imula, ugaden. Nnan-d wagi nekkat, terra-d tuɣac-agi tijdidin n Ferḥat. Asmi i d-nnan akken Ferḥat, nekk ur bɣiɣ ara. Iḍḥa-d asmi sɛiɣ aqcic-iw amenzu. Netta, donc c'était en janvier 74, i nekles, tɛedda-d di nnuba. Ayagi d ajdid, sɛeddan-t-id s yisem n Ferḥat. Imi ilul mmi, nekk ur ruḥeɣ ara nnuba, d wayeḍ i iruḥen. D wiyaḍ i iruḥen. D tarbaɛt Imaziɣen Imula i iruḥen, nekk ur ttekkiɣ ara. Ruḥen kan, wwin le diplôme-nni Imaziɣen Imula. Akken i t-walan le diplôme-nni, stenyan-t Ṭaleb Ḥmed Ibrahimi, netta i yellan lewzir di lweqt-nni, donc qeblen, sɛeddan tuɣac s yisem n Imaziɣen Imula, u ruḥen yimdukal-iw merra ɣer nnuba ayagi d ajdid, i wakken t-id-sɛeddin, u yella Ɛmer Mezdad, ad t-idker Rebbi s lxir, d Ɛli Wabadi, d ṭṭebba tisin si wigi nekkat. Imi wwḍen, hedren-d ɣef tuɣac-nni, a sidi, qedmen-d tuɣac, d tikkelt tamenzut aussi i d-iɛedda Fahem Muḥend Saɛid. Di ṛṛadyu, di nnuba-nni dɣa, tuɣac-is timenza i d-ɛeddant. Imi d-tfuk, tɛedda-d taɣect-nni, ala xir t-yeddren. Yenna-yas, cfiɣ massa, yenna-yas Mǧahed Muḥemmed, yenna-yas, lehdur am wigi iban, mačči d yiwen d lɛebd ara ten-ixedmen. Ma mačči d tarbaɛt, ur ten-ixeddem ara yiwen. Nniɣ-as, ḥala Rebbi i yeẓran, ma. Iṭij yewweḍ ɣer lemnar, axxam yeččur d tili. Deg ufrag ibedd-d uɛeṭṭar, yessutur tin n Ṛebbi. Mi yeldi imi-s ad yehder, yeggugem deg wayen yettwali. Tumlilt tettak-d tafat, s tecreḍ turqem n ideknan. Tameṭṭut tessenduy taxsayt, yelli-s tcennef llufan. Aqcic deg wadda tɣerɣert, la yessisin iniɣman. Mi gwala kra n bučamar, yugad isawel i yemma-s. A mmi winna d aɛeṭṭar, ddem-d awren awi-yas. Mi yewweḍ ɣer zdat-s, yebra awren gar ifassen-is. Allen-is uɣent am tmes, mi iwala lḥers amgerḍ-is. Ur yuḥtam, ur yettubeqqes, lḥerz-nni yeqqel-d ɣer yiri-s. Aɛeṭṭar amcum yerwel, ɣer deffir issegra-d awal. Aqcic aɛekkam yuzzel, ad t-iḍfer am uderɣal. Armi tt-necrew merriɣet, i t-id-nessaweḍ s axxam. Taɣect-is zik tessuget, teqqel am tin wwin ɣer nadam. Tameslayt-is rẓaget, d asxertem ur nettwafham. Yeqqim ittebbi deg-neɣ, i wakken ad neg akk am netta. Tasusmi d taɣawsa-nneɣ, awi-d kan aɣ-ifk lehna. I iɣaḍen d weltma-s, d gma-s-in yellan di dduḥ. Ẓriɣ ad ten-ikkat yal ass, ad ten-iḥekkem meqqer mecṭuḥ. Di tura dadda qqaren-as, ugadeɣ, ugadeɣ akka ara sen-truḥ. Ihi nekk mi d-iniɣ, ad nɛeddi kan ad ten-naɣ. Wa ad huddeɣ kra i bniɣ, ula d netta d mmi-tneɣ. Di lweqt-nni, ma d teṭṭef-ik la sécurité militaire neɣ la police, tufa ɣur-k isekkilen n tifinaɣ, ẓer belli ad tt-id-teččeḍ di lḥebs, u yerna ad k-wten, ad k-torturin, même, iɛedda lbaṭel fell-aneɣ ɣef waya, yeɛni, ɣef isem n tmaziɣt, ɣef isem n teqbaylit. Nekkini skud ur yi-ssinen ara, ça va, iṭṭef, cennuɣ. U yerna tuɣac amek i tent-cennuɣ, mačči d s ubeɛzeq. Amek ara akken lewqat, neɣ mi ara teṭṭfeḍ aqcic d aɛeṭṭar, mi ara teṭṭfeḍ alaxert yeddren, mi ara teṭṭfeḍ iḍ d wass, d udem-is kan walit-t, tagi d timenza. Ur tettḥussuḍ ara belli yella, ad tḥusseḍ belli yella wayen yeffren deffir, mais akka ar zdat, ulac d acu i tezmer la censure ad t-tekkes. Alammi d asmi lliɣ xeddmeɣ, qqareɣ, xeddmeɣ, qqareɣ sciences politiques, xeddmeɣ i l'ASN Métal akked Muḥend Arezqi Ḥimer. Nxeddem d ajournaliste yid-s, nxeddem un journal syndical, le syndicat, l'UGTA dinna. L'ASN Métal, journal Métal, i nxeddem di lweqt-nni. Asmi i yi-ṭṭfen, umbeɛd la charte nationale, en 76, tbeddel akk liḥala. D'abord, wten ad ay-arrêtin di texxamt acḥal tikkelt, ur yi-d-ufin ara. Almi d yiwen wass, mi tɛedda la charte nationale, le 30 novembre 76, kecmeɣ ɣef 12 n deg yiḍ neɣ 12 u nneṣ. Icebba-yi Rebbi ɣef 12 u nneṣ, i wakken ur ttfiqin ara belli kecmeɣ ar texxamt-iw dinna di la cité universitaire n Lqebba. Azekka-nni, ɣef 5 ɣer 4, sṭebṭben-d ɣef tewwurt iǧadarmiyen. Ṭṭfen-iyi, nudan akk taxxamt-iw, d acu lekwaɣeḍ yellan. Nnan-d, nruḥ-d axaṭer nesla belli tettekkiḍ di l'Académie berbère, ar Ugraw Imaziɣen. Nekkini lliɣ sɛiɣ yiwen reçu. Reçu, yiwen yiccer lkaɣeḍ akkenni, stenna-yi-t-id l'Académie berbère, ruḥeɣ ar dinna en 74. Sɛiɣ 5000 di lǧib-iw, j'étais étudiant, sɛiɣ d acu i yellan, yeɛni. Nniɣ-as, amek, s wacu i tettɛicem? Nnan-d ulac. Ma yella k-id-yefka kan walbeɛḍ, greɣ afus-iw ɣer lǧib, ḥala 5000-nni sɛiɣ, nniɣ-as atih. Bessaɛud Muḥend Aɛrab, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ixdem-iyi-d lkaɣeḍ. Lkaɣeḍ-nni ḥerzeɣ-t am akken d tiṭ-iw. Ar ɣur-i ɣur-s azal annect-ilat, ffreɣ-t di lekwaɣeḍ-iw. Wass-nni mi ttnadin di lekwaɣeḍ, nnan-d belli yewweḍ-aɣ-d lexbar, txeddmeḍ di l'Académie berbère, akked l'Académie berbère, ugadeɣ ad tafen. Yiwen ubrid, ṭṭfen-d yiwen lkaɣeḍ, nnan-d atah. C'était l'Académie de Tizi Ouzou. Axaṭer lliɣ d ccix uqbel ad ruḥeɣ ad ɣreɣ di Lezzayer. Akken i fi-walaɣ d winna n l'académie n Tizi Uzzu, tuɣal-iyi terwiḥt. Umbeɛd walaɣ lkaɣeḍ-nni n leɛǧeb, win i s ara yeṭṭfen akken. Nniɣ-as ma bɣam ad ken-id-ɛawneɣ, yeɛni, deg ufran n lekwaɣeḍ-agi-nni kan, nnan-d ɛawen-aɣ-id. Walaɣ lkaɣeḍ-nni, yufeɣ ar tlemmast n yiwen ukayi, xedmeɣ-asen akka ulac, ḍeggreɣ-t akka mebɛid, ḍeggren-t akka mebɛid. Win n leqraya, d ayen uriɣ di leqraya, mačči d ayen nniḍen. Win rran-t di tama, mačči seg wid wwin, selkeɣ. Umbeɛd, wwin yakk s lekwaɣeḍ, s tektabin yellan ar ɣur-i, wwin akk iḍebsiyen i sɛiɣ. Xaṭer ssufɣeɣ-d aqcic d aɛeṭṭar, lameɛna i wakken les étudiants, nekkini ur bɣiɣ ara lɣaci ad xeṣren idrimen, les étudiants ur sɛin ara aṭas n yidrimen, amek i xedmeɣ? Wwiɣ-d, au lieu ad iyi-d-yefk idrimen l'éditeur, nniɣ-as efk-iyi-d 500 les disques waqila, neɣ 100 les disques i s-nniɣ. Yefka-yi-d 100 les disques, fkiɣ-ten i les étudiants i wakken ad ten-zzenzen, i wakken ad yi-d-awin idrimen, nekk ad xellṣeɣ l'éditeur, ilaq ad xellṣeɣ l'éditeur-nni. Wellah, ḥaca win wwin, yiwen ma yerra-ten-id akk, yiwen ma yefka-yi-d duru deg-sen, win ma ara s-iniɣ akken ad d-taweḍ la bourse, ad k-ten-id-fkeɣ, wellah, ruḥ ya Ṛebbi ar tafsut, quoi, seg imir. Tibuɣarin n yiḍ. Tibuɣarin n yiḍ. Tibuɣarin n yiḍ. Wwin-iyi ar Barberousse, nnig Serkaǧi, beḥten-iyi. Umbeɛd gren-iyi ar yiwet n cellule. D tikkelt tamezwarut i kecmeɣ, i ttwaṭṭfeɣ, i kecmeɣ ar lḥebs, i kecmeɣ d acu, i ẓriɣ amek i yella daxel-nni. Ɣas akken, yeɛni, ufiɣ tlata medden daxel. Mi tlata medden, heggan-ten-id i wakken ay rẓen lkuraj, ad rẓen tissas deg-i, ay rẓen, c'est pour me casser le moral, me démolir le moral. Steqsayen-iyi-d i wakken ad d-inin belli azekka ad k-nɣen, neɣ azekka ad k-xedmen akka, de toute façon truḥeḍ ur d-tettuɣaleḍ ara, taxxamt-nni, tuqmam akken tebzeg ciṭuḥ, mi fkan, tella yiwet n tkuverturt akken, terka, tesraḥ, ḥacakum d aman n tasa, wellah ar d-tettwaliḍ akka tilkin d talbabt sufella-s, yeɛni. Ur tezmireḍ ad tqemḍeḍ. Ur ṭṭiseɣ ara. Iḍ kamel ur ṭṭiseɣ ara. Armi d azekka-nni, ssawlen-iyi-d, rran-iyi-d lekwaɣeḍ. Serrḥen-iyi-d, fkan-iyi-d inat, fkan-iyi-d la convocation. Nnan-d ad d-tuɣaleḍ le 12 décembre. Le 12 décembre, yumayen umbeɛd l'élection présidentielle, Boumediene ad yuɣal président. Sɛiɣ kra n yimdukal, abeɛda yiwen deg-sen, zemreɣ ad d-iniɣ isem-is ass-a, ɣas yeṭṭef amkan unṣib, yeɛni, ɛlayen, deg-s, lxir-is ur t-tettuɣ ara. D netta i inudan, almi d imi d-yufa argaz i yi-d-yessufɣen gar tuccar, la sécurité militaire, di lweqt-nni. Argaz-agi i yuzzlen i wakken ad d-yaf wayeḍ, d Yunes Ɛedli, win d-ixedmen Arezqi Lbacir, taggara-ya. Donc, lxir-iw i lebda, yeɛni. Asmi d-selkeɣ si tinna, umbeɛd, nfuk leqraya. Imi d-uɣaleɣ, asmi d-ffɣeɣ, imi d-serrḥen akken iǧadarmiyen, ur cfiɣ am ass-a. Ṣṣbeḥ-nni kan dɣa, acebbub-iw yerwi akkit, ttaǧǧaɣ acebbub di lweqt-nni, ur yeǧǧin ara, ulac même pas aman ad ssirdeɣ, dinna di la gendarmerie. Mi d-ffɣeɣ, ruḥeɣ direct ar lḥemmam. Duceɣ, ffɣeɣ-d, mlaleɣ-ten-id akkagi nekkat, ruḥeɣ direct ar ɣur-sen, netta, yakk Lexḍer n Ceɛra, ara yedker Rebbi s lxir. Nteddu akkagi nekkat zdat Ɛumar Ɣassim. Ass-nni ur ẓriɣ ara amek, il avait fait beau. Yiwen lweqt, ɣas d ccetwa, lameɛna, yella yiwen yiṭij, tignewt tezdiget, teṣfa almi d ayen kan, d ddjaj. Icebba-yi-d Rebbi, werǧin walaɣ tignewt lɛali am ass-n. Walaɣ amek ixxamen, inat, ssqef n yixxamen, amek i d-ṣewren dinna deg igenni. Nniɣ-asen i imeddukal, nniɣ-as baqel kan i yelha. Dɣa yenna-d yiwen sagi, yenna-yas yiwen, le peintre, ilaq ad iliɣ di ccetwa, i wakken ad d-issiniɣ tafsut. Kra n tikkelt yunag yixef-iw ar umezruy n telsa. Ay din ugment-d wallen-iw. Yal idammen n tnekra, tanekra imelliẓen, tanekra n wid ittwarzen, tanekra megdal kennu, megdal imesbaṭliyen. Asliw igenni yiwwas, walaɣ-t yettru-d d afruri. Ẓriɣ tamurt tesbur yiwwas, i d-igren tafat d dduri. Aɣref ur yettagad rrṣaṣ d win ibegsen tadukli. Yerra-d igennar ddaw-as yiṭij yeger irebbi. Kra n tikkelt nruḥ ad nekcem s amezruy n tmurt-nneɣ. Din din aɣ-id-ssufɣen imnekcamen i d-yessawḍen. Nessufeɣ-iten s udebbuz, nerna tutlayin-nsen, imi d-neggra gar-aneɣ. Leḥkam-nneɣ qqlen am wiyaḍ. Sliɣ i yigenni yettsuɣu, walaɣ-t yettru-d d tidebbuzin. S isalan lekdeb-iw ad isuɣu, i tmurt yelsan tizedganin. Tafsut n Tizi Wezzu, llufan-nneɣ ur negzim. Yemla-yaɣ-d amek ad neddu d ubrid n tegrawliwin. Tafsut n Tizi Wezzu, llufan-nneɣ ur negzim. Yemla-yaɣ-d amek ad neddu d ubrid n tegrawliwin. Ccna yemmal-d amek ara neddu deg ubrid n tegrawliwin, d wagi d abrid i d-teḍfer di ccna terbaɛt n Imaziɣen Imula seg useggas-nni n 70, akka d-nezwar deg-s ccna yemmal-d amek llant temsal, abeɛda ɣer ccnawi-agi neɣ ṣṣenf-agi i tetbeɛ terbaɛt-agi n Imaziɣen Imula, yemmal-d amek tidet yettɛici ugdud, tikwal, tikwal ad d-yuɣal alamma d ṣṣeḥ d uzaglu, abeɛda yellan di teswiɛt-nni, u ccna daɣen yessenkar-d, imurar-nneɣ, yessakay-d akken i d-yenna Ferḥat deg wawal-is, sin-agi wudmawen ara d-naf ɣer ccna n Imaziɣen Imula, ini-ak ulamma ccna daɣen ɣer wiyaḍ yesserqas, neɣ tikwal yettɛemmir zzhir, neɣ yekkat nnuba i wid ara iceḍḥen. Meɛna tallit-nni mačči d lawan-is di teswiɛt-nni, imi ccna icudd-d daymen ɣer wayen akken yettidir wegdud, ama dagi, ama ɣer leǧnas nniḍen, imi aḍu n iseggasen n 70 ihubb-d yakk ɣef tmura, ɣef tnekriwin, abeɛda anda iḥres wawal ɣef yidles, anda ṭṭuqten isudan. Ferḥat tadyant-is, amek d-yezwar ɣer ccna, ini-ak kan greɣ amcaq, ufaɣ qrib nefḍeɣ, imi aṭas n tikwal i yeglalzeɣ, aṭas n tikwal i iɛebba. Meɛna ma nuɣal-d ɣer ccna, amek di teswiɛt-nni, ma d agella, llan agad i k-id-yezwaren, mlan-ak-id uqbel neɣ wehhan-k-id ɣer ṣṣenf-agi n ccna, neɣ ma d agella, amek tella teswiɛt abeɛda di ccna n iseggasen-nni n 70, abeɛda tarbaɛt-agi n Imaziɣen Imula, d trebbuyaɛ yellan di teswiɛt-nni? Ma d agella d ccna di lweqt-nni, yeɛni, teǧǧuǧug liḥala, icennu-d, yewwi-d iman-is, isulas ttreqriqen, igudar rnan-d, teḍra-d tcemlit, aḍebsi nexdem waqil d tesɛa yid-neɣ. Yidir, Mǧahed Ḥamid, Imaziɣen Imula, Sid Ɛli n Ayt Qasi, Meẓyan Racid, Igudar, Meḥfufi n Ayt Isɛdi s-qqaren i lweqt-nni. U ay semḥen sin nniḍen ur ten-id-mmektaɣ ara. Tesɛa, en tout cas, tmanya neɣ tesɛa tuɣac i yellan daxel uḍebsi-nni. Kateb Yasin, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ixdem-aɣ-id tazwart-nni, anda isemma Les Maquisards de la chanson. Wagi daki i d-izwaren ɣer ccna di teswiɛt-nni, ahat ufan-d ayen nniḍen, imi mačči kan di ccna deg useggas-nni, ad naf ahat ula d amezgun, bḥal ayen yexdem Kateb Yasin, imi akka d-izwar deg-s zgi Nna Ferḥat, Rfed tafalizt-ik a Muḥ, d tin i iwellhen inelmaden n tesdawit n Ben Ɛeknun di tallit-nni, u ad naf daɣen, ad s-yeɛfu Rebbi, Mulud Mɛemmri, i yesɣarayen tamaziɣt daki di tesdawit n Lezzayer. Wissen amek tella liḥala, tarbaɛt n Imaziɣen Imula d ccnawi, lakked wagad-agi merra di teswiɛt-nni? Kateb Yasin yettak-aɣ-id tissas n tsertit, Dda Lmulud yesseḥfaḍ-aɣ-d aceɛqac, yeɛni amek ara nsers aḍar zdat wayeḍ, mbiɣir ma d agla neɣli, u yetxeddem, yettreṣṣi lsas n tmaziɣt akken ilaq, u nekkni nekkat ad nessaki akk imdanen. Ccna n teqbaylit tleɣɣej, tettnernay, d ayen yelhan. Nekk ussan-nni walaɣ Leqbayel akk ttzuxxun s yiman-nsen di temdint n Lezzayer, u yerna tamdint n Lezzayer ḥala Leqbayel i yellan daxel. Inelmaden yellan akk di Lezzayer meḥsub 90% n Leqbayel. D tamurt n Leqbayel i yettaččaren tasdawit n Lezzayer, dans tous ses différents départements, hein. Et yuɣal Aqbayli yerfed aqerruy-is dinna di temdint n Lezzayer. Mmektaɣ-d temẓi-w di lweqt-nni, xaṭer en 63 ruḥeɣ ɣer warraw n ccuhada ar Châteauneuf. Wwin-iyi i wakken ad yi-d-rebbin, ad yi-d-sseɣren dinna. L'internat, d tikkelt tamenzut i ssneɣ d acu d taɛrabt, axaṭer uqbel, yeɛni, tmurt n Leqbayel, werǧin ssineɣ aɛraben. Imi ruḥeɣ, ufiɣ belli llan Izzayriyen ur yettmeslayen ara taqbaylit. Ziɣen ddunit meqqret. Ur ẓriɣ ara. U yerna di temɣer-nni meqqret akkenni, nekkni i imeẓẓiyen. Ilaq ad nessusum taqbaylit. Ilaq ara nehder taɛrabt. Ilaq ara nehder taqbaylit, ilaq ad nehder s taɛrabt. Ama i les moniteurs, ama i imeddukal-nneɣ, ama, yeɛni, la dictature. Yiwen wass iruḥ-n xali, issufeɣ-iyi-d di l'internat n warraw n ccuhada, iṣubb-iyi-d ar Lezzayer ad nseɣ yid-s. Yeɛni, wellah, armi am akken di lḥebs i d-issufeɣ, yebbuḥra wul-iw. Et puis xali, am akken d baba. Baba yemmut, d gma-s n yemma i yuɣalen d baba, meḥsub, di lweqt-nni, netta i d-isqam yis-i. Yewwi-d à la rue d'Isly, qqimeɣ ttweḥḥideɣ Rebbi, telha temdint n Lezzayer imir-nni. Ack-itt, mi ara muqleɣ taddart Merɣna, ansi d-kkiɣ, yakk la rue d'Isly, mačči d ayen ara tmetleḍ akk. Ɛeddan-d sin heddren s teqbaylit, aṭas lɣaci, tameddit n wass, yeɛni, am tura, akkagi kat, yeɛni, lɣaci aṭas i yellan tameddit n wass. Ɛeddan-d sin heddren s teqbaylit, lameɛna s tuffra kan akka, bu gar-asen, mɣur kan ad sen-slen. Yella yiwen yeqqim mebɛid, ɛni iɛreq-as ubrid, neɣ ur yeẓri anda ara yerr iman-is, ur yessin ara taɛrabt. Akken i f-yesla i sin-nni heddren taqbaylit, yessawel-asen: "Ay atmaten!" Widak-nni xeẓren-d akka, mais la rue d-izli merra. Iḥseb-iyi Rebbi am akken ara teṭṭfeḍ lfilm, arrêt sur image, ad tḥebseḍ, lɣaci akk ḥebsen, ttwalin-d d acu-t lweḥc-agi-nni kan i d-yersen ar la rue d-izli ihedder-d s lluɣa am tagi-nni. Kra n tikkelt i d-neffeɣ deg lebbi n yiḍes, nɛawed-d talalit. Asirem illan yeffeɣ, yeggeṛ-d uḍes, nerfed-it neslal-it. Am llufan ad tettelfeɣ, ar d ad iɛḍes mi d-yuki nemlal-it. Yid-wen ad s-selfeɣ, ar d aɣ-d-iḍes rrbeḥ-is nuklal-it. Ḥemmleɣ ad ttwaliɣ, ad yali wass, ad d-yawi iṭij d afzim. Ay asefru ssuliɣ, d aḥewwas, yid-s s wawal ugzim. S kra n win iwumi sliɣ, yuɣ wass, ḥadret imken ugelzim. Azekka xas ma ɣliɣ, tarwa-s ad tqabel ayen ur nelzim. Xas deg-neɣ lweqt idrem, tettaqsa-ɣ tmes am uzrem. Ul-nneɣ yeččur d asirem, axxam n lbaṭel ad t-nessedrem. Ulac i ilaqaqen akken tudert mi ara truḥ ad d-temɣi. Kerheɣ win tt-ineqqen, xas d tizikert ittqenniḍen lebɣi. Lebɣi wid ineṭqen, tezmert ara ihedder yesɣi. D tayri d-iṭṭerḍqen, d tiɣzert ɣef yal times imenɣi. Win iteẓẓun taga neɣ d tazemmurt, d tudert i d-isker. Win izerɛen tikta yelhan i tmurt, taɛekkazt tt-inekker. Nekk ad rnuɣ tirga d tsekkurt, d afriwen i yifker. Ad nɛiwed i tesga tamdurt n tewrirt i d-nekker. Xas deg-neɣ lweqt idrem, tettaqsa-ɣ tmes am uzrem. Ul-nneɣ yeččur d asirem, kra i ɣ-ittwakksen ad t-id-nɣem. Ferḥat, teẓriḍ akken i d s kra n win sseqsa di tbuɣarin n yiḍ, beɛda ifennanen yellan akkin i lebḥer, d widak i iḍefren ṣṣenf-agi lmudern, neqqar-asen acimi di tallit-nni i yeǧǧuǧeg tikwal ccna s teqbaylit, ṣṣenf-agi lmudern akter n tallit-agi. Wissen ahat Ferḥat ma ad iwafeq agad n wiyaḍ, imi ṭṭaqa, yiwwas ad nejmeɛ lerɛuyun-nsen, ad nsel, igi yelha i wid ma yebɣan akka ad arun amezruy n ccna n teqbaylit, abeɛda ɣer ṣṣenf lmudern. Ferḥat, acimi dɣa di tallit-nni i yufa iman-is akter, ahat n teswiɛt-agi? Ayɣer? Axaṭer tlul-d ccna tamaynut, ccna tatrart, la chanson moderne-agi kan imir i d-tlul. Tis snat, kecmen-d les intellectuels ar tlemmast n unnar, wwin-d kra n zzyada n lmeɛna akkit. Tis tlata, kkaten akk ad sakin ɣef tmaziɣt, lɣaci, c'est devenu une cause de toute la Kabylie. Leqbayel akk kkren-d ɣef udem-a, d wagi kan i d abrid i ɣ-d-iṣaḥen, i wakken ad d-nini ay atmaten, nekkni mačči d aɛraben. Ay abbuh, ma ilaq ad t-id-nsuɣ am izgaren, ad t-id-nsuɣ, ad nesmuhrec, i wakken ad d-nini belli mačči d aɛraben i nella, nekkni d imaziɣen. Almi d asmi teḍra tefsut n 80, asmi teḍra, tayeḍ daɣen akit, di tama n lḥukuma n Lezzayer, deg wakken tefka-d udem icebḥen n Lezzayer, même lxarǧ s baba inuba, yuɣal cnan-t s wacḥal d tutlayt di l'Europe. Donc yuɣal lḥukuma n Lezzayer telli tiwwura, notamment la chaîne 3. Rradyu tis tlata s trumit, tesɛedday-d tuɣac n teqbaylit moderne-agi, mais mačči traditionnel. Traditionnel tesɛedday ara. Asmi teḍra tefsut n 80, lḥukuma n Lezzayer tenna-yas belli, faqen belli ccna d nettat i d leslaḥ i s id-ufrar teqbaylit, yakk i s id-ufrar la contestation berbériste-agi-ni, i wakken ad tt-nɣen, ilaq ad nɣen ccna n teqbaylit. Asmi teṭṭerḍeq taluft n 80, lḥukuma n Lezzayer tfaq. Donc, tga-d ṣṣur, tga-d tilisa i ccna n teqbaylit i wakken ur tettɛedday ara. Tis snat, wid icennun ɣef tmaziɣt, am wakken ufan-d iman-nsen, iɛedda-ten lweqt. Axaṭer kkaten ad d-ssakin Imaziɣen ɣef tmaziɣt, ufan belli Imaziɣen akk ukin. Imi d-ṣubben akk s iberdan, mačči d taluft n yiwen kan. Alors, i wakken ad d-ini, aki a widak yeṭṭsen, am akken ten-necna nekkni di lweqt n iseggasen n 70, ur tezmireḍ ara ad t-id-tiniḍ, imi lɣaci mi akk ukin. Lɣaci ttnadin abrid nniḍen. Bon, tura mi nuki akkit, anwi d abrid yessufuɣen, anwi d abrid ay abrid, akken i s-yenna Muḥya. A win yellan d amusnaw, sasniḍ-ak abrid awal. Ɣef tisut n tissaw, d ddmat ay madden temmal. I d-nna tedrez tewwurt, d-nečči ɣef tizi n uddem. Ur iɣufiɣ tiref tawurt, ur ukzeɣ ma mmut irṣem. I d-nna tedrez tewwurt, d-nečči ɣef tizi n uddem. Ur iɣufiɣ tiref tawurt, ur ukzeɣ ma mmut irṣem. Bɣiɣ ad riɣ maca tamurt, ternu tekkes fell-i nuddam. Imaqraren n tmura, ḍṣun fell-i ansi krurben, ɣilen taddin taḍsa, nɣawen iderwicen. Imaqraren n tmura, ḍṣun fell-i ansi krurben, ɣilen taddin taḍsa, nɣawen iderwicen. Susmeɣ fell-asen ass-a, da yečča anwa yessen. Taluft tettaru yelli-s, d ass-a tuggel d aseggas, ansi tewwiḍ ad yaǧis, d agujil grayet-mas. Taluft tettaru yelli-s, d ass-a tuggel d aseggas. D 10 di tbuɣarin n yiḍ, mselxir akken Zakrim, ad d-yewwin kra isallen. Mselxir Rezqi, wid i d-isellen lawan-agi, azul, mselxir fell-awen. Aḥeggu n lɛid agraɣlan n ixeddamen yella-d deg waṭas n tamiwin n tmurt. Asmekti s wudem unṣib aseggas-a yella-d di Ɛin Tmucent, anda yeḥḍer Ɛebdelmaǧid Sidi Saɛid, amaray amatu n tejmaɛt ixeddamen izzayriyen, i yessawlen i ccwer i uferru n iɣeblan yettidir uxeddam azzayri, am akken ccwer akken i d-yenna ad yili d lsas i uqeɛɛed n tdamsa di Lezzayer s uqader n leqwanen iselḥuyen tegduda. Ɣef waya, ilaq yal abeddel ad yili s ccwer uxeddam yesɛan lḥeqq akken ad yini awal-is. Di tmura n leǧnas, asmekti n umenzu n magu d-yella ara akken nuɣ tannumi deg waṭas n temdinin n tmura n Lurup d ccwalat i imeyyzen lɛid ixeddamen. U di Caracas, tamurt n Venezuela, yiwen umezdaɣ yettwanɣa s ssebba n ccwalat, ma di Pékin, tamurt n la Chine, asmekti n lɛid ixeddamen ur d-yelli ara s ssebba n lehlak n waṭṭan n turin neɣ pneumonie. Deg usamar alemmas, liḥala terna tcudd akter, xas akken leblan n lehna i d-thegga Lmarikan, Rrus, Tadukli n Lurup akked Ugraw n Leǧnas Idduklen, yettunefk-aɣ iḍelli kan i sin idisan, imḍebbren n Filasṭin d wid n Isṛayil. Yiwen Ufalasṭini yettwanɣa tameddit-a sɣur leɛsakr n Isṛayil, lawan mi iɛreḍ ad ikcem tama ufella la Cisjordanie, u s wakka ad yaweḍ leḥsab Ifalasṭiniyen i yettwanɣan ass-agi kan ar 15, mbeɛd mi ttwanɣan 14, gar-asen yiwen ugrud n 2 iseggasen, lawan mi teẓdem Isṛayil ass-agi ṣṣbeḥ ɣef tama n Ɣezza. Ma di temsalt n Lɛiraq, aselway n Lmarikan George Bush ixebber-d ass-agi akken aseɣḍel n leḥkem n Ṣeddam Ḥusin d yiwen uqeddim s wazal-is deg wahil n lgirra neɣ mgal n rrebrab, wakken tegdut d tin ara yeṭṭfen kra n lweqt akken ad yili ureṣṣi-ines di Lɛiraq. U yetturaǧu akken George Bush ad ixebber iḍ-agi ɣef 2 n ṣṣbeḥ taggara n lgirra di Lɛiraq s wudem unṣib, u s wakka ad yili tiwwura i ubeddu n lbenyan n Lɛiraq. Xas akken laman ur d-yuɣal ara akken iwata ɣer Lɛiraq ar tura, imi ass-agi ma drus sebɛa Iɛiraqiyen yettwajerḥen ar taggara n tmes i iceɛlen deg yiwet la station service di Beɣdad, u tura akka srabes usellek mazal ssexsayen times-agi. Di tmurt n Ṭṭurk, srabes usellek mazal ttnadin ɣef wid i mazal ddren ar taggara n zzelzla i yewten tafejrit n wass-agi Bingöl, tama usamar n Ṭṭurk. Zzelzla tessegra-d ar tura 150 lmegtin akked 450 n yimejraḥ, u srabes usellek ssawḍen ar tura ad selken ala 80 n yemdanen. Zzelzla i yewten di Bingöl, lǧehd-is yewweḍ ar 6.4 di lmizan n Richter. S wakka wen-d-iniɣ tanemmirt. Timlilit yid-wen deg isallen n 11. Ay aɛessas n wexxam, fell-ak i nettṣelli. Ass-a ttaniɣ ɣur ugellid, wid yusan ad iɣenni. Ay itwurar wi ṣebḥan ad yeddari. Di lḥerma mačči d yiwen imi nesla yessufeɣ-ten-id. Yuɣal di ccna win ur yufin amek ara ifak asefru-ines, yesseḍwa-ten-id. Nnif d lḥerma d izimer amenzu i neṭṭeḍ asmi d-nlul. Seg wass-nni wi bɣan ad ɣ-yečč neɣ ad d-yawi, yesneɣ tazwayt, ad ɣ-icuf yis aqendur. Mi s-nesla dɣa s-nini yiwen ur aɣ-yif, yiwen ur ɣ-izmir, netta ula d tamaziɣt ur nessaweḍ ara ad tt-nesɣer. Nnif d lḥerma mačči d tasfift, neɣ d myelḥan di tjemmuyaɛ, mačči d timezla i kra lɛid, mačči d lḥiǧ neɣ d tirrubḍa, neɣ d lexṭiya ɣef ddin, mačči d tiyita di tlawin, neɣ d aḥayek di temdinin. Nnif d tinzar, tinzar d ayla ula n lmal, ma d lḥerma d tiseɣlit yerxan aṭas. Nnif d tinzar, tinzar d ayla ula n lmal, ma d lḥerma d tiseɣlit yerxan aṭas. Terxa annect ẓẓay igenni n leḥkem i d-yeɣlin fell-aɣ. Terxa annect ẓẓay igenni n leḥkem i d-yeɣlin fell-aɣ. Nnif d lḥerma di kra n tegnit yehwa-yaɣ kan, nettader-iten-id. Imi nekni ini nessen lemdegger bu yegren ɣer win illan. Nettemdegger ɣer lbaṭaṭa ar ṣṣabun d win ixuṣṣen. Nettemdegger ula weɣrum ar uṭubis ɣer lbiruwat tuṭṭef imekwan ɣer lḥukuma. Amek ara nzux d imnifiyen nekni yeṭṭfen deg yiwen lḥizb, lḥizb n tejɛal akked ukellex yettkellixen s yismawen-nneɣ. Nnif mačči d libilat neɣ d lemɛender tebwaturin, mačči d 600000 i ccher, mačči d axeddim d tsusmi, tuqqna n wallen zdat lbaṭel. Nnif d lḥerma d adebbuz akken ad neɣḍel ayen i ɣ-yerẓen. Abada wid i ɣ-iṣerwan ṭṭleɛ wehbeṭ, d wid ittceggan dderya-nneɣ ɣer lmut. Wid i ɣ-iṣerwan awessar akked usawen, d wid ittceggan dderya-nneɣ ɣer lmut. Wid i ɣ-iṣerwan ameslay armi d imi d-nettgergiɛ laẓ. Wid i ɣ-iṣerwan ameslay armi d imi d-nettgergiɛ laẓ. Nnif d lḥerma d ayen yeḍran di tefsut n Tizi Wezzu. Ddan-d ilmeẓyen d telmeẓyin ffɣen s iberdan, suturen ibɣan ulac tugdi. Nnan-d ala d ayen neɛya si lbaṭel akked uzaglu. Ɣef tmeddurt, ɣef tmaziɣt yedda-d weɣref, ad nettsuɣu, nekkni ad nerreẓ, wala neknu. S yidmaren i nqubel uzzal, wala ad neǧǧ di lḥerma-nneɣ, nerẓ asalu, iberdan yessufuɣen akk ar tlelli. Nnif d lḥerma, nettkemmil akka di tbuɣarin n yiḍ, timlilit akked terbaɛt n Imaziɣen Imula, akked Ferḥat i yiḍ-agi. Ad nelḥeq ɣer yiwet n tallit deg neddu alamma d le groupe-nni Imaziɣen Imula. Imi mačči d tarbaɛt mi d-nenna ɣam tiyaḍ, xaṭer di teswiɛt-nni, ahat mačči le groupe akken kan, xemsa setta les musiciens, d Ferḥat i icennun neɣ i yettarun, i d-ikemmlen akkenni abrid-is d asawen, yeɛni acimi ur d-yeqqim ara kan d tarbaɛt akkenni, imi ḍewren kan mliḥ mliḥ di tesdawit taswiɛt-nni. Slam fell-awen. D-iniɣ ayɣer? Axaṭer nella les étudiants. Asmi ruḥen imezwura, ffɣen s groupe Imaziɣen Imula, llan wiyaḍ i d-ikecmen, les étudiants, nger-iten ar daxel n groupe Imaziɣen Imula. Mačči d wid yellan ass amenzu i yellan di taggara. Kul lweqt, Imaziɣen Imula ttbeddilen irgazen yellan daxel, ḥala nekk kan i yettilin daymen. Donc, kra n tikkelt bɣiɣ isem-nni ad yeqqim, alors ma ruḥeɣ ad ɣenniɣ weḥdi, am akken terreẓ tmaziɣt-nneɣ. Bɣiɣ d isem n Imaziɣen ara yeqqimen, donc llan wiyaḍ i d-yettasen d imaynuten, ɣef akka, llan di tazwara di taddart-iw, yeɛni, asmi xedmen la présélection di lkunkur-nni 73, nruḥ ar Bgayet, waḥeq Rebbi ḥaca s yiwen ubendayer. Yeqqers di tlemmast, icerreg di tlemmast, yakk d ugiṭar. D ayagi kan i s nruḥ di tlata yid-neɣ, yeɛni, yiwen ur yelɛib ara, yedda kan. Umbeɛd, asmi d-nɛedda di lmugar pour la finale, llan tlata n taddart yid-i, sin kkaten abendayer, yiwen nekkini s ugiṭar, mais nerna-d tarbaɛt nniḍen mi qqaren Lazuq Niqal. Yella deg-s Yidir, yella deg-s Ɛebderreḥman Si Aḥmed, yella deg-s, imir i d-yerna winnat, Ɛmer Mezdad, i d-yerna Ɛli Wabadi. Umbeɛd ciṭ am acemma, Ɛli Wabadi d winnat ruḥen, d Ɛmer Mezdad ruḥen. Widak n taddart-iw ruḥen, Donc, d wiyaḍ i d-iqqimen, Muḥend Arezqi, Muḥend Akli Cirigi, d ṭṭbib, yakk d Si Ḥmed Ɛebderreḥman, i s-ineṭṭef lman. Umbeɛd, illa Rabeḥ Beẓwan, ass-agi c'est un journaliste de la chanson di Fransa, iẓwar, yedda d iman-is, c'est un très bon guitariste. Umbeɛd, d Muḥend Waɛli Kezzar, yakk dagi imi cniɣ daɣen akit, tikwal, iteddu-d Ɛebdellah Saḥqi, yettilin di lgrup n Yugurten, voilà. Kul lweqt s yergazen-is, kul zman s lǧil-is, alammi d asmi i ttwaṭṭfeɣ di taluft n la Ligue des droits de l'homme, lḥebs, dans les années 80. Seg imir, ruḥeɣ ɣer Fransa, bon, nniɣ-as, bon, taluft-agi Imaziɣen Imula yekfa lweqt-is. Mais quand même, qqaren-iyi-d Ferḥat Imaziɣen Imula, ulac deg-s. Tarbaɛt-agi merra i d-yebder Ferḥat i tallit-nni, ama d imedyazen, ama d wid ixeddmen lmusiqa i tallit-nni n iseggasen n 70, ahat ɣef ya ur yeqqim ara d lgrup am netta am wiyaḍ, imi aṭas i d-iɛeddan s terbaɛt-agi-nni, Imaziɣen Imula, xas akkenni Ferḥat yebɣa tikwal ad s-yebru i werba, meɛna yenna-yak daymen iṭṭafar-iyi Ferḥat Imaziɣen Imula. Ula di ccna, ma k-d-nesteqsi, imi di uɣac-inek timezwura i tecniḍ, aṭas n ttṣawer ara d-naf i tecniḍ di teqbaylit, am Aqcic d uɛeṭṭar, Imesdurar, yani ttṣawer, ttṣawer akka si tmedyazt, meɛna lmessage, neɣ ayen akken yebɣa ad d-yini, yeddaray-d tikwal kra akken n ttṣawer icebḥen di tmedyazt. Meɛna ma nmuqel tikli nniḍen mbeɛd i d-yusan di tudert n Imaziɣen Imula, di tmedyazt txulef tin akkenni yellan zik-nni. Ufiɣ abrid-agi-nni di tugdut, akk d tuɣac n Muḥend Uyeḥya, notamment, avec Berzidan, Berzidan, Merzegnaɣ, le déserteur, yakk, il y a eu une mutation ar ɣur-i, sur le plan du texte. Uqbel, c'était des paraboles, yani, am akken d timɛayin. Aqcic d uɛeṭṭar, Aqcic d uɛeṭṭar, laxert yedran et tout, am akken d théâtre. Umbeɛd, il y avait des descriptions sociales, am Imesdurar, beddleɣ yakan, yani, asmi ttwaṭṭfeɣ lḥebs i tikkelt tamezwarut, lliɣ cennuɣ s temɛayin-nni, asmi yi-ṭṭfen, ẓriɣ belli ẓran anwi i yellan deffir Imaziɣen Imula, ur sɛiɣ d acu ara ffreɣ, xeddmeɣ-d tuɣac am Imesdurar, d tiyiḍ akkit, neɣ Tazmert uxeddam et tout. Asmi teḍra taluft n 80, ukiɣ belli tamedyazt ilaq ad as-d-naf abrid ara tt-irefden, u xedmeɣ-d, imir i d-xedmeɣ A kra yettuɛayaren, neɣ abeɛda tin i d-xedmeɣ akkit teččur d tamedyazt, teččur d les métaphores akkit, d tinna A tarwa. A tarwa, ar ass-agi-nni, mi ara ɣreɣ imeslayen-is, ufiɣ belli sɛan niveau i s ara izux bnadem. Donc, il y a eu une mutation qualitative sur le plan de l'écriture, n wayen yeɛnan tira n isefra. Dans le groupe Meweg, neɣ Ferḥat, donc, il y a tlata les époques i yellan. Jusqu'à 70, 80. Umbeɛd. Tlata, tis rebɛa, ad d-tas mi ara d-uɣaleɣ, mi ara d-ffɣeɣ si lḥebs en 87, ad d-uɣaleɣ s tuɣac n ddkir. Tinna i la dernière étape, ma tebɣiḍ. Slam fell-awen, a widak yerwan, tiɛebbaḍ yexwan, Rebbi ad iɛiwen. Slam fell-awen, a widak yerwan, tiɛebbaḍ yexwan, Rebbi ad iɛiwen. Tesɛam limwayen, asḥab lgira, Imerrukiyen ɛyan, ur zmiren ara. Amerezg-nneɣ, seg wayen i nettwali, am sseɛd-nneɣ, iṭij abeḥri tili. Amerezg-nneɣ, seg wayen i nettwali, am sseɛd-nneɣ, iṭij abeḥri tili. D ddin i d kulci, bnan leǧwameɛ, yal ass n lǧemɛa, ttxedmen lɣaci. Ya trrtata, trrtata. D ddin i d kulci, bnan leǧwameɛ, yal ass n lǧemɛa, ttxedmen lɣaci. Ya trrtata, trrtata. Ifran musulman, qqnen arkasen, ttraǧun Salma, melmi lɛid ass-nsen. Amer seg-nneɣ, seg wayen i nettwali, ama sseɛd-nneɣ, iṭij ad aɣ-yetili. Amer seg-nneɣ, seg wayen i nettwali, ama sseɛd-nneɣ, iṭij ad aɣ-yetili. Axdem ma teɣnuḍ, ma yella tenwiḍ, imi teččiḍ teswiḍ, d acu ara d-ternuḍ? Axdem ma teɣnuḍ, ma yella tenwiḍ, imi teččiḍ teswiḍ, d acu ara d-ternuḍ? Ma teddreḍ teḥyiḍ, af-as aqerru, argaz d abeyyiḍ, yemma-s d duru. Amer seg-nneɣ, seg wayen i nettwali, ama sseɛd-nneɣ, iṭij ad aɣ-yetili. Amer seg-nneɣ, seg wayen i nettwali, ama sseɛd-nneɣ, iṭij ad aɣ-yetili. Wihin d ayennat, d mmi Lḥusin, ay yeqqen terkasin, à l'envers snat. Ya trrrtata, trrrtata. Wihin d ayennat, d mmi Lḥusin, ay yeqqen terkasin, à l'envers snat. Ya trrrtata, trrrtata. Ass acu i s-zzin, aqerru-s yeɛṣa, ala ttarabizin, c'est très bien comme ça. Amer seg-nneɣ, seg wayen i nettwali, ama sseɛd-nneɣ, iṭij ad aɣ-yetili. Amer seg-nneɣ, seg wayen i nettwali, ama sseɛd-nneɣ, iṭij ad aɣ-yetili. Widak i d-kkan, labas a Si Crif, ayen ɣaya ɣurif, widak yeḥkan. Widak i d-kkan, labas a Si Crif, ayen ɣaya ɣurif, widak yeḥkan. Ccɛeb irwa lḥikmet, sɣur Rebbi s-d-tekka, a ulac aɣilif, terbeḥ JSK. Amer seg-nneɣ, seg wayen i nettwali, ama sseɛd-nneɣ, iṭij ad aɣ-yetili. Amer seg-nneɣ, seg wayen i nettwali, ama sseɛd-nneɣ, iṭij ad aɣ-yetili. Amer seg-nneɣ, seg wayen i nettwali, ama sseɛd-nneɣ, iṭij ad aɣ-yetili. Amer seg-nneɣ, seg wayen i nettwali, ama sseɛd-nneɣ. Tibuɣarin. Tibuɣarin n yiḍ alamma d 11, s tuɣac-agi n Ferḥat, 20 sna ɣer deffir, ɣer tallit n 80, ɣer tesdawit, teswiɛt-nni yellan imir-nni, d tegnatin deg icennu terbaɛt n Imaziɣen Imula, trebbuyaɛ yellan imir-nni. Meɛna Ferḥat, ayɣer ma d agella terbaɛt-agi, le groupe Imaziɣen Imula, acimi teswiɛt-nni, ma kem i d-nniɣ, asteqsi-nni amezwaru, mi k-nniɣ d amilitant akter l'artiste, imi ad naf le groupe Imaziɣen Imula, xas akken xemmen lmusiqa, xas akken xemmen les arrangements i les CD-nsen, ama même imeslayen ttɣennayen, meɛna ur zzin ara deg waṭas n imukan, la scène, le groupe, imi tikwal ad naf icennu kan di kra n tesdawiyin, mačči anda nniḍen. En tant que groupe Imaziɣen Imula, c'est, à la limite, j'étais, on pouvait toujours chanter, mais c'est dans des milieux universitaires. Di l'université, il n'y a pas de problème. Là, il n'y a pas de danger. Mais mi ara d-teffɣeḍ ad tecnuḍ anda nniḍen, et puis avec mes arrestations, nekkini, di 76 almi 85, ttwaḥebseɣ 12 iberdan. I wakken umbeɛd ad d-yas wayeḍ, yugi, yuɛer fell-as. Tis snat, tella un point important, neɣ taneggarut di tneggura, d akken Imaziɣen Imula mačči d wid irebbḥen idrimen. U nekkni nessemɣer akkit, ur nesɛi akk dderya. I wakken ad txedmeḍ Imaziɣen Imula, ilaq d tarbaɛt ara d-iskecmen aṭas n yidrimen i wakken ad ɛicen akk medden deg-s. Ayagi, c'était impossible. D'abord, nekkini cennuɣ pratiquement baṭel kul tikkelt. Tis snat, on ne fait pas des concerts tout le temps. Dagi di Lezzayer, c'est pas possible. Donc, et di Fransa, ruḥeɣ 78 alammi d fin 78 alammi d 82. Umbeɛd, j'étais interdit de sortie, kksen-iyi apaspuṛ-iw, almi d 88 i yi-t-id-rran. Almi d asmi d-ffɣeɣ si lḥebs. Donc, lɣaci ttkukrin i wakken ad cnun yid-i, neɣ ad ḍefren yid-i, neɣ i wakken ad ilin d Imaziɣen Imula. Ɣef waya, ifuk yiwen zzman, nbeddel tawriqt f ara naru amezruy. Uqbel ad yebdu zzman nniḍen ɣef ccna n teqbaylit d ccnawi n le groupe yellan di teswiɛt-nni, mazal yiwen usteqsi ɣef tallit-nni kan, Ferḥat, beɛda ayen txedmeḍ, ccna n usirem akked umennuɣ. Wissen amek tallit-nni, Ferḥat neɣ le groupe Imaziɣen Imula d icennayen yellan di teswiɛt-nni? Tella lemqadra, tella, amek ara d-nini, lemɛawna gar yimdanen, ulac kra n tiɛdewt neɣ kra n la concurrence, neɣ ɣas ad tili deg uɛebbuḍ walbeɛḍ, lameɛna ur tt-id-yesskanay ara. C'est sûr qu'il y avait quelques problèmes de rivalité gar wihin d wihin, yeɛni, llant tismin tikwal, lameɛna ur d-tteffɣent ara. Almi d taggara i d-ffɣent umbeɛd tismin ciṭuḥ. Lameɛna icebba-yi Rebbi d akken le marché de la chanson kabyle iḍyeq aṭas. Iḍyeq aṭas, les éditeurs mačči d wid yettaken afus i ccna, i unaẓur. Ubayen, lmeɛna-s, mi ara d-yessufeɣ yiwen takasiṭ, aɣennay yeqqar-as daymen, nekk zzenzeɣ aṭas n tkasiḍin. Lameɛna mi ara s-d-yefk leḥsab l'éditeur, yettaf belli meyya iberdan aql n wayen yenwa uɣennay-nni i yenzan. Donc aɣennay-nni yeqqar-as belli yuker-iyi. Ɣef waya, am akken drus i yellan deg idrimen di ccna n teqbaylit, u awi-d wara ten-yawin, quoi. Mais wellah, mi ara tettwaliḍ, i ḥemmleɣ mi ara waliɣ yiwen yessufeɣ-d ayen zeddigen i yiwet n rrwel. J'aime beaucoup les chansons des autres. D'ailleurs, mi ara yi-d-yini bnadem cnu-yi-d kra, qlil i wakken ad d-ɣenniɣ taɣect-iw. Ḥemmleɣ ad d-ɣenniɣ tuɣac n wiyaḍ, mais mačči d tuɣac-iw i ḥemmleɣ ad tt-id-ɣenniɣ. Tidak deg i tent-ixedmen, ssneɣ, nekk ḥemmleɣ tuɣac-iw mi ara tent-xedmeɣ. Kul awal, kul la note de musique tesṭerḍiq ul-iw am akken d lexyuḍ ugiṭar. Lameɛna, mi ara tfak, tekles, tuɣal c'est un produit, d takasiṭ neɣ d CD, c'est une savonnette par la suite pour moi. Ça n'a plus la même importance ar ɣur-i, meḥsub ayen yelhan deg-s ifuk. Meɛna deg wayen yecna Ferḥat, deg wayen tecna terbaɛt-agi n Imaziɣen Imula, aṭas n wid i d-yeqqaren d tarbaɛt ur d-nettaf ara cennun bḥal tadyant n Ferḥat, imi teččur neɣ tɛemmer, mačči d kra, d ayen s wacu yezmer ad d-yessufeɣ aṭas n tezlatin, ama seg wayen d-iɛedda si leḥbas, meɛna ad d-naf Ferḥat yecna ayen nniḍen. Wissen deg wayen akk tecniḍ, a Ferḥat, ma d-naf yiwwas am tigad-agi, lɛum-agi ineggura, ad d-naf taɣect neɣ snat i yeɛnan seg ujerreb i ijerreb Ferḥat si tedyanin-is. Meɛna wissen ma d agella tigad-nni n zik, tallit-nni n 70, lami uqbel 89, ad d-naf ccnawi n Ferḥat d ayen akkenni i t-id-yeɛnan, s iman-is d ameɣnas neɣ s iman-is d win yettnaɣen ɣef tlelli d tmaziɣt di teswiɛt-nni. Ur uriɣ ara iman-iw, mais ḥemmleɣ tuɣac. Llant tuɣac-iw mi ara sent-sleɣ, ttmaqaleɣ kan les fausses notes. Dagi atan sxeṣreɣ-as, dagi atan yeɣli ciṭaḥ lmizan, dagi atan il y a une fausse note. La, ata win mi selleɣ. Et puis, ur ḥemmleɣ ara ṣṣut-iw, taɣect-iw, am akken diri-tt ar ɣur-i. Ḥemmleɣ tuɣac n wiyaḍ, akka. Mais ma d agla uriɣ iman-iw, Ur uriɣ ara i iman-iw akken ad qennɛeɣ iman-iw. Nekk ttwaqennɛeɣ s wayen uriɣ. Anu kra n wayen uriɣ, uriɣ-t axaṭer umneɣ yis. Amezruy-iw d amezruy n Leqbayel. Ur umineɣ ara belli taqsiṭ-iw, ayen fi d-ɛeddaɣ nekkini, yuklal kter timawt, wakken ad s-nger timawt wala wiyaḍ. Non, nekkini, amezruy-iw yedda d uɣref aqbayli. Ɣef waya, ur zmireɣ ad cnuɣ fell-i, neɣ, donc, i wiyaḍ imi cennuɣ, ɣef wayen ten-yuɣen i fi cennuɣ, u d asirem-nsen i bɣiɣ ad t-id-ssufɣeɣ di ccna. Xas akken kečč yuɣ-ik kter balak ahat. Écoute, mi ara tkecmeḍ lḥebs, rẓan yinzaren-iw ar ass-a, ɣur-i agergis n yinzer-iw yeqleɛ-d. Mačči d ayen ur yettuɣal ara i lebda. Ayen ur ttsemmiḥeɣ ara i lḥukuma n Lezzayer, i le système, xas ma d agella, qqaren-ak c'est les risques du métier, yeɛni. D imeṭṭawen n tmeṭṭut-iw d warraw-iw. Wigi nekk ur ten-tettuɣ ara jamais. Wigi jamais ad ten-semḥeɣ. Nekkini, ayen yebɣun iɛeddi fell-i, nekk d argaz. Argaz ur yettru. Tandis que ayen ttrun warraw-iw, ayen tettru tmeṭṭut-iw, ayagi ur t-ttsemmiḥeɣ ara. Wwḍeɣ s asif sawleɣ a yemma, anda telliḍ ttxil-m. Susmeɣ muqleɣ yal tama, kra i d-mmugrent wallen d ilem. Ah, yemma, asif yečča-kem. Ah, yemma, asif yečča-kem. Ɣlin-d imeṭṭawen ur ḥtammeɣ. Awteɣ deg udem-iw bu ccwami. Ur ukiɣ mi mderkaleɣ. Ula d nekk yezzuɣer-iyi. Ah, yemma, asif yečča-yi. Ah, yemma, asif yečča-yi. Aḥemmal ad iɛeddi, di sser imir ɣimeɣ. Wakken ad nemneɛ d awezɣi, ad d-grin iɣsan. Ah, yemma, asif yečča-yi. Ah, yemma, asif yečča-yi. Ah, Ad neffeɣ s tallit n iseggasen 80, iseggasen n 70, imi akken i k-yenna Ferḥat deg wawal-is, si 89 iban-d ccɣel nniḍen. Tarbaɛt n Imaziɣen Imula, am akken-nni truḥ tban, neɣ truḥ ur d-tban ara deg yiwet n tallit, mačči am ccnawi-nni s wacu i d-yezwar, neɣ i d-zwaren di ccna n teqbaylit, abeɛda ɣer snat n tesfifin-nni timezwura xedmen. Imi tban-d tsertit deg yiwet n tallit, anda Ferḥat yenna-ak ddmeɣ i wakken ad xedmeɣ tasertit, ǧǧiɣ cwiṭ lfen-nni. Meɛna ad nuɣal alma d lfen-nni, imi xas akken d win i yettdumun akter, ahat, lumuṛ nniḍen, imi mkul mi ara tḥerres yettuɣal lebɣi, alma d ccna, alma d icewwiqen. Yella-d 93-nni, mi si 89 akter, yeɛni seg useggas-nni n 86 almi 93, tella-d akkenni tsusmi di terbaɛt n Imaziɣen Imula, almi 93 i d-rnan tuɣac n ddkir, yeɛni tuɣac Ferḥat yecna tuɣac n ddkir. Tallit-nni anda yedda Ferḥat, neɣ sani yewweḍ ccna n Ferḥat. C'est une époque de maturité, ou c'est une nouvelle étape, en tous les cas, dans ma façon de composer. D'abord, ɣur-i 10 snin. Pratiquement, ur xdimeɣ ara tuɣac nniḍen. Xedmeɣ snat di lḥebs. Xedmeɣ taɣect Urfan Taḍsa. Xedmeɣ Ffint tliwa-nneɣ, Tafsut. S tigi xedmeɣ lmusiqa-nni Urfan Taḍsa. D tigi kan i xedmeɣ si lḥebs. Tiyiḍ akk, almi d asmi d-ffɣeɣ si lḥebs, mačči d almi d asmi d-ffɣeɣ di lḥebs. Almi qrib 10 snin, umbeɛd mi d-teffeɣ tkasiṭ, d wamek i t-xedmeɣ. Voilà, donc, 89, ḥebseɣ leɣna, par principe. Nniɣ-as belli amennuɣ ɣef tugdut d tilelli umeslay ifuk, yebda-d umennuɣ nniḍen, win lebni n tugdut di tmurt-nneɣ, kul amennuɣ s leslaḥ-is. Leslaḥ n ccna ifuk, ad xedmeɣ tasertit, donc d akabar ara xedmeɣ. D awal userti ara sɛuɣ, mačči d awal n tmedyazt. U tis snat, ur bɣiɣ ara ma d akken la qqimeɣ d anaẓur, en même temps ad iliɣ d aserti. Les hommes politiques, isertiyen akken ma llan, neɣ akabar-inu, ay yesseqdec am jeqdur, mebla ma iquder ayen lliɣ di tnaẓurt, ayen lliɣ deg waẓur en général. Alors, i wakken ur yettamas ara, i wakken ur ssamasen ara i ccna, i uɣennay, nniɣ-d belli ad ḥebseɣ ccna, i wakken ad xedmeɣ tasertit. Ruḥ a zzman, uɣal a zzman, et bien sûr, gar wayen yulin d wayen yudren, aṭas leḥwayeǧ i iɛeddan, alammi d asmi i bdan neqqen. Nɣan Ṭaher Ǧawt, nɣan Busebsi, nɣan Senḥedri, nɣan wiyiḍ ur ten-ssineɣ ara, am Buxebza, am aṭas n wiyiḍ, fell-asen yeɛfu Rebbi. Nekk lliɣ d aserti, nniɣ-as i lehna Rebbi tura, bacu lfayda sɛiɣ zdat neɣ ilmend n wid ara iɣellin akka? Walaɣ belli le rôle-inu en tant qu'homme politique ur yeswi ara tibṣelt. Alors, xedmeɣ akka, nniɣ-as, imi tamurt-iw, imi wid-iw wwḍen-d ar tegnit n lḥers. Tagnit n lḥers, ḥala ccna i d leslaḥ-is. Yif-it ma uɣaleɣ ɣer ɣer-s, alors kkseɣ akebbuḍ-nni n wergaz aserti, démissionniɣ di les responsabilités-inu deg ukabar le RCD. Ḥebseɣ iman-iw. Ccher le mois d'août, juillet et août, di Tizi Uzzu, deg uxxam. D nekkini uriɣ umbeɛd tmanya tuɣac neɣ ma 10 tuɣac. i d-iddan di tuɣac n ddkir. Ad bduɣ taɣect ṣṣbeḥ, ilaq ad tt-kfuɣ tameddit, neɣ d, umbeɛd imi kfa takkit, ttreqqiɛeɣ-tt, kul yiwet ttbeddileɣ-as ayen ur igerrzen ara, ccɣel, le travail de finition, quoi, de l'orfèvre, pratiquement. Alammi d asmi i t-kfiɣ, i yi-yewwi Ɛli Nwali, yellan di lgrup Ideflawen, ad t-idker Rebbi s lxir, tura atan di Fransa. Iruḥ-d, yewwi-d takeṛṛust-is, yewwi-yi, nekk akked mmi, Agur, meẓẓi di lweqt-nni, yewwi-yi ɣer Uẓeffun. Alammi d 6 septembre i kecmeɣ lebḥer n useggas n unebdu 93. Akken, almi d ass-nni sɛiɣ lkuraj i wakken, yeɛni, ad refdeɣ akk iman-iw ciṭuḥ. Umbeɛd mi kfiɣ tuɣac-nni, ɛeddaɣ-d ar studio Lḥsen, dagi deg Iɛeẓẓugen, xedmeɣ une maquette. Xedmeɣ une maquette, yezweǧ Smaɛil Yefṣeḥ, fell-as yeɛfu Rebbi. Ruḥeɣ ɣer tmeɣra-ines, je lui ai fait écouter, je pouvais pas chanter di tmeɣra-s, de toute façon, c'était pas prévu, yeɛni. Mais je lui ai fait écouter quand même les chansons. Il était très content. Ccehr umbeɛd meskin nɣan-t, fell-as yeɛfu Rebbi. Nekkini ruḥeɣ ɣer Fransa, xedmeɣ-d tuɣac n ddkir-nni imir. Tibuɣarin n yiḍ, d ayen itezzin deg wul, yettagi yiles ad d-yini. D ayen itezzin deg wul, yettagi yiles ad d-yini, di tbuɣarin n yiḍ, Ferḥat ahat yewɛer i tallit-nni, tasertit lakked ccna, imi qqaren-ak wat zik, bu snat, yiwet ad ak-truḥ. Teḍra yid-i am unẓad di lmakla. Di ccna, qqaren-iyi-d beɛd akkin, txeddmeḍ tasertit. Di tsertit, qqaren-d beɛd akkin, ruḥ ad txedmeḍ ccna. Ur lliɣ d zzeɣnenna, i wakken ad lliɣ d yifrax deg wass, d iɣerdayen deg yiḍ. Ur lliɣ d aḥutiw, i wakken deg waman ad iliɣ akken ilaq. Asmi yeḍra wayen yeḍran, uɣaleɣ-d ar ccna, i wakken ad ḥebseɣ tasertit. I yi-d-yerran d ul-iw. En même temps, yewweḍ-iyi, tettunefk-iyi tegnit, ɛeddaɣ di télévision. I tikkelt tamenzut, depuis 80, deg yiwet n émission n Ṣabaḥiyat, d Ɛebdu Bey i yellan d directeur n l'ENTV di lweqt-nni. Ssawleɣ-d i tikli, le rassemblement pour le 17 janvier. I wakken ad nprotesti contre nehni. Tamḥeqranit tḥeqrem tamaziɣt. D ayagi i d-yerran ar tsertit. Uɣaleɣ meyyzeɣ ayen fi d-ɛeddaɣ. Asmi ḥebseɣ ccna, txuṣṣ-iyi ccna. Asmi ḥebseɣ tasertit, uɣaleɣ-d ar ccna, txuṣṣ-iyi tsertit. Eh ben, seg imir ḥesbeɣ belli tasertit akked ccna d lbunyat-iw. Kkateɣ yis-sent i snat. Rekmeɣ deg urfan ugar aman ɣef tmes, asmi akken i ɣ-d-ufan yelwad anda yekmumes, deg usutel n tigdi. Tigdi i d-icfan am tsusmi deg inɣummes, deg yiḍ aɣezfan lbaṭel seg mi ixummes, d Lezzayer ur s-ibri. Ǧǧan-aɣ i taḥya ɣas leɛqel nekkufer, ɣer Umaniya tili neɣ tɣunza ɣef ḍfer. tegguma tmes am tmurt n ɣufar. Imḍel-n izerfan akken meḍlen tayri. S taḍsa asmi ṭṭreḍqeɣ, ufgeɣ-d acḥal d asefru, alammi zerqeɣ ula d iṭij tezriru, si tecḍeḥ tegnawt. Cwiṭ i s-cerqeɣ, wakken ugan msebru, am netta i reqqeɣ, wasmi yemmut bururu, ɣinɣan-t tyessewt. Tlul-d tefsut, tettemcillaɛ d asirem, leḥkem am tusut, iteṭṭef deg idmaren, tessefg akukru, f tmaziɣt mi ɣ-d-teḍfer. Deg wass n ur ɣerqeɣ di tezweɣt zik-sewt. Temẓi-w ɣas akka d ayen yuli umalu, iseggasen am takka ssaɣayen adfel f uqerru, ha i tettagadem. Tella lbaraka werɛad ad nerẓ asalu, d ubrid uzekka ara ɣ-yawin s aɣbalu, deg idim-nneɣ usirem. Yerna ass-a tbarek tegnit yes-wen a tarwa, Allah ibarek teččurem i tiṭ swaswa, yid-wen ad dduɣ yiwwas ad as-iniɣ. Ass-a d nnuba-w skuṭṭef-t-id ad akiɣ. Akken i s-yenna winna, ayen iɛemmren ddunit-agi, d amqelleɛ, d amḥebbak, d amɛebber gar yiḍ d wass, tebrek temlel, ula d Ferḥat yecna-t, talaxert, lmut, lukked tudert, talaxert yeddren, urfan d taḍsa. Ad naf yecna daɣen, neɣ yewwi-d ccna di tallit-nni, deg useggas-nni n 96, n tuɣac n tmes d waman. Ahat d tadyant nniḍen, neɣ d tamacahut, d tadyant nniḍen, neɣ tallit nniḍen di ccna n Ferḥat, imi iɣab si 93-nni, asmi d-yexdem tuɣac n ddkir, liqal yuɣal-d ɣer ccna-s, ɣur-s daɣen iɣab i tikkelt nniḍen, am akken-nni afennan-nni neɣ acennay-nni, ɣur rǧan medden aṭas ad slen, mi ferḥen, ferḥen medden mi ara d-yuɣal Ferḥat ɣer ccna. Ad naf daɣen iɣab akken deg yiwet n tallit, neɣ d almi d aseggas-nni n 98, akkenni n 99, i d-yuɣal s yiwen n CD, isemma-yas Tuɣac n tmes d waman. Tuɣac n tmes d waman, d tuɣac n igider merẓu. Kra n tikkelt i t-iwteɣ ad d-uɣaleɣ ɣer, ad xedmeɣ asefru, wakken xedmeɣ taɣect, ulamek, d adrar, d adrar fell-i. Ad serseɣ awal sin, ad ten-fasiɣ. Ad serseɣ awal sin, ad ḍeggreɣ tawriqt. Acḥal d tikkelt. Alammi d asmi d-meqqrit ciṭuḥ warraw-iw. Bdan ttɛawanen-iyi-d akka ciṭuḥ, tekkes ciṭuḥ taɛkumt ɣef tuyat-iw. À partir de 98, 97, fin 97. Aɣilas iṭaxer-d si leqraya. Ameẓyan ixeddem seg warraw-iw. Donc, refdeɣ-d akka ciṭuḥ, yeffeɣ-d uqerruy-iw ddaw waman. Arraw-iw sɛan lekwaɣeḍ di Fransa, xedmeɣ-asen. Sɛiɣ ciṭuḥ n location. D wamek yeɛni i bdiɣ ttafeɣ iman-iw. Yiwen wass, ɛerḍen-iyi, ttwaɛerḍeɣ-d di mois de novembre, décembre, akka, di Lyon. Ar yiwet la conférence pour l'UMCB. Ruḥeɣ. Wwḍeɣ di le TGV, ssaɛa, deg-s 2 swayeɛ n tikli d 10 dqayeq neɣ rbeɛ n ssaɛa. Rekbeɣ di la gare de Lyon. Imi wwḍeɣ ɣer Lyon, nefs taɣect ɣef Racid Tigziri, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yenna-ten-i taṣedart tamezwarut, le premier couplet, le premier refrain, fukken. Dinna tḥeyyaɣ-d, tuɣal-iyi-d terwiḥt, tiɛiqert-nni-inu tfukk. Uɣaleɣ-d ar merwat n tmedyazt d isefra. Uɣaleɣ faqeɣ belli, amer ukan deg uxxam ay lliɣ, tili ur xeddmeɣ ara taɣect-nni. Donc faqeɣ belli ilaq-iyi silence complet. Yiwen ur yettruẓ ara aqerruy-iw. Sɛiɣ yiwen umeddakel-iw d aṛumi. Yesɛa une ferme de la Normandie, Fauville-en-Caux exactement. Yella yiwet lfirma-ines yeqqar-as l'Archel. Ruḥeɣ ɣur-s di 4 ayyam, smareɣ-d kra yellan teqreḥ deg wul-iw n 4 snin. Nettemlil kan di tmeqbert, nmeṭṭel deg yiṭijen, neqqen iɛdawen n talafat. S wallen kan i nettemyexẓer, lmut tẓekr imawen, leḥzen ɣef udmawen ikkat. Ttar-nneɣ d imeṭṭi, si tisfi n wid ɣ-iɣellin, tisas-nneɣ d argagi, si tegnit i d aɣ-yerwin, teǧǧa-yaɣ ur nedduri, ayen i d-iɛeddan aɣ-yawi, d lbumba d rrṣaṣ neɣ d ajenwi. Racid gma n tissas, tezgiḍ fell-aɣ d afessas, werǧin ad k-nettu. Ḥuṣneɣ-k ṣṣbeḥ s rrṣaṣ, ṣṣbeḥ n wass amessas, i tbedd ddeɛwessu. Isem-ik d ccama n tafat, i nesres f useggas n ṭṭlam. Mi t-neẓra abrid-nneɣ nufa-t, mi t-neẓra abrid-nneɣ nufa-t. Ulama d tuɣac n tmes d waman, yis-d Ferḥat isem nniḍen, nek d tuɣac n yider amerẓu. 93 almi qrib aseggas-agi deg nella, 10 snin nniḍen i iɛeddan ɣef Ferḥat Imaziɣen Imula. Akken i k-yenna, texleḍ taḍsa d imeṭṭi, tedda tsertit lakked ccna, meɛna ccna-nni iruḥ, am akken yeɛni ur d-iban ara i tikkelt nniḍen. Almi qrib yekfa useggas n yilindi, d wamek i d-yuɣal Ferḥat ɣer ccna seg yiwen, s yiwen n CD nniḍen i tmurt n Leqbayel, anda yecna Imaziɣen, tamurt n Leqbayel, yecna ɣef aman, ɣef agemcen qqaren idurar n Niagara, yecna ɣef Che Guevara. Ferḥat, wis ma d agella d tiẓin ɣer zdat, neɣ d tuɣalin ɣer ccna, neɣ d tujjma n ccna, imi akka i s-yenna winna, mkul mara tḥerres, nettaf lebɣi di ccna. Oui, wagini, normalement, ad t-xedmeɣ di, bdiɣ xeddmeɣ ciṭṭaḥ deg-s, umbeɛd imi xedmeɣ tuɣac n tmes d waman. U snat n tuɣac, tamurt n Leqbayel yakk d Imaziɣen, twalam meqqrit am tidak-nni yellan di tmes d waman. Donc, normalement, din ara d-ddunt deg uḍebsi-nni. Lameɛna, asmi fukkent, d'abord meqqrit aṭas, ma d aglan rnan-tent-id. Ur tent-id-yettawi ara uḍebsi, xaṭer aḍebsi ɣur-s 74 dqayeq kan waqila i yellan, neɣ 70 dqayeq, donc ur d-keččment ara i merra. Iwakken ad d-kkseḍ yiwet, ad imil lmizan akkin neɣ akka, donc kkseɣ-tent-id i snat, u yerna aklas-nsent yettwazgel ciṭuḥ. Ɣef akken ttwakelsent, il y avait des fautes de musique à l'intérieur, donc ḥebseɣ-tent. Alors, ǧǧiɣ-t kan akkenni, même au niveau du mixage et tout ce qui s'ensuit, mačči d am zik, yeɛni, i d-ffɣent, ixuṣṣ ciṭuḥ di le mixage. Et am les voix diɣen, akka xuṣṣent. Bon, ma yefka-yaɣ tudert, akka ar zdat, balak ad as-t-ɛiwdeɣ, yeɛni, sur le plan du mixage, en gardant le même enregistrement, mais en refaisant, ad as-n-ɛiwdeɣ taɣect, je vais remettre d'autres voix dessus. Et donc, deg wakken ur ttwafukkent, ur tent-id-griɣ ara deg uḍebsi iɛeddan, rniɣ-tent-id, qqiment, c'est un reliquat. Uklalent quand même ad ttwaxedment. Mais isefra xedmeɣ ɣef Imaziɣen akk tmurt n Leqbayel, d isefra d-kkseɣ deg ijeɣdan-iw, deg wul-iw i ten-id-kkseɣ, di tasa-w i ten-id-kkseɣ. Werǧin wteɣ ad icbiḥen imeslayen am yimir, yeɛni, iwakken ad yesɛu lǧehd wawal. Deg-m i d-mden timẓin d yirden, di ṭṭef n Bgayet d Tizi. Ɣur-m i ssikiden widak ifuden, leqder-im yettaken anzi. Di teqbaylit i tesden, kksen amluḍ i wakken ad d-semden amkan i tutlayt nniḍen. Tudert i ɣ-d-irefden, kra n tikkelt i ɣ-senden, ixṣimen n tmaziɣt d tigzi. Tudert i ɣ-d-irefden, kra n tikkelt i ɣ-senden, ixṣimen n tmaziɣt d tigzi. Kemmin a Bwira, Tubiret n tara, tin d-ittqennin i wedrar. Ɛinani ulac tuffra, am zik am tura, d tamaziɣt i s-izux Ǧerǧer. D allen-im i d tisura, i tellin tafrara, n tlelli d tayri d wurar. Teṭṭfeḍ-as tasara i uqerru n tmara, ur yezmir yiwen ad ɣ-d-ixamar, ur yezmir yiwen ad ɣ-d-ixamar. Asmi bdiɣ ad kelseɣ, iwakken ad d-ffɣent tuɣac tijdidin, c'était en avril 2001. Ɛeddaɣ ɣer Bgayet le 12 janvier, le 12 avril, non, le 12 neɣ le 13 avril. Ɛeddaɣ ɣer Bgayet, nniɣ-as i Bazu, fkiɣ-as tuɣac, nniɣ-as ad xedmeɣ kra. Yenna-k d'accord. Iḍra-d wayen yeḍran, Germaḥ Masinisa nɣan-t, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Iɛedda ciṭuḥ lweqt, qqdeɣ-d ciṭuḥ vers septembre, octobre, d wamek imir i d-yuɣal ciṭuḥ lkuraj i wakken ad ruḥeɣ ɣer studio. Wakkagi kan i d-xedmeɣ tuɣac-agi-nni. Bien sûr, tella taɣect-nni n Che Guevara, rniɣ-d deg-s ciṭuḥ ɣef tefsut taberkant i yilmeẓyen-nneɣ. Nekk i d-igan tajmilt i wid akk ixedmen di ddunit ɣef izerfan n wemdan, ɣef tlelli n iɣerfan, ur zmireɣ ara ad ttuɣ widak-iw. Di tazwara seddaɣ-d Buḍyaf d Meɛtub, di tlemmast-nsen ar ass-a. Di tis snat seddaɣ-d ilmeẓyen merra yeɣlin di tefsut idammen. Tayeḍ d tinna s idammen n tafat turam. Llan isefra nniḍen sufella-s, kkseɣ-ten, xedmeɣ-d taɣect spécial, isefra spécial i wid yeɣlin. Voilà. Lameɛna, daxel-is tella-d, uɣaleɣ-d Axaṭer ma tebɣiḍ, jemɛeɣ-d kra n wayen fi d-ɛeddaɣ akkit. C'est pour la première fois que je parle d'une expérience. Ẓriɣ belli ddunit kulci yettɛedday. Alors, acimi ara nettemyexdam ccer n way gar-aneɣ? Ḥala lemqadra, leḥmala gar yemdanen ara d-yeqqimen, i yelhan, ur asen-tendemmayeḍ ara. Donc, ɣef wayagi i d-nniɣ, uɣaleɣ-d, iɛedda-d fell-asent akkit. Ufiɣ kullec yezmer ad yedrem, mi tayri ilaq ad teqqim, ttḥaraben fell-as lɣaci. Tayri n way gar-asen, tayri n lemqadra n way gar-asen, lameɛna tayri n yemdanen, am tayri yettcennun akk medden diɣen akkit. D tagi i d tamacahut n Imaziɣen Imula, meɛna bɣiɣ ad d-rnuɣ usteqsi, taswiɛt n wass-agi, wid ur nwufeq ara merra, les musiciens neɣ icennayen n tallit-agi, amek i ttmuqulen ccna n teqbaylit, qqaren-d urkulli, iṭuqqet lpulitik deg-s, tikwal ifennanen-nneɣ tettun iman-nsen, tettun ur xeddmen ara tizlatin yelhan, ccnawi yelhan, imi ɣellin akter di tsertit. Afya, aṭas i yettmuqulen, ama d l'engagement, ama, mi wayek, aɛezzem-agi di ccna, nek ma d agla tgerrez taɣect, ama d tayri, ama n lɣerba, ama n tsertit, ma d agla tgerrez d win axir, imi d ula d ccbaḥa n ccna, taɣect-nni ara d-yeqqimen, umi qqaren taswiɛt-agi l'engagement, wa tenqes cwiṭ tsertit di ccna. Ferḥat i ijerrben sin, tasertit akked ccna, ma iwufeq ṛṛay-agi neɣ ala? Ṛṛay-iw ur wufqeɣ ara. Ur qbileɣ ara wid yeqqaren akkagi. Yal aɣref icennu liser, meskud yella di liser. Icennu leḥris, timecki yella di leḥris. Ur tezmireḍ ara ad d-yekkat ugeffur, ad as-teqqareḍ iṭij icreq-d. Ayagi d lekdeb. Ma d agla yettru walbeɛḍ, ad as-teqqareḍ yiɣ ad nettaḍsa, ur mmineɣ ara d ag-d-isel. Donc, kul tagnit s ccna-ines. U ccna tasertit, mačči d nettat i yettwexxiren, ur tettwexxir, ur tettqeddim. Ccna n yiwen weɣref tella di yal lǧens. Ulac lǧens ur icennun ara tasertit. Lameɛna, llan wid yefran akk tilufa-nsen. Ccna tuɣal d ayen s yettcebbiḥen tudert. D ayen ara d-yernun, am akken qqaren Iṛumyen, la cerise sur le gâteau. Frant akk tlufa nniḍen, ma terniḍ-tt-id sufella, ternu-d ccbaḥa i tiṭ, i tiẓeṭ, kullec. Nekni ad necnu tayri. Nesɛa ilmeẓyen, uklalen, wa ad xedmen tayri. Mačči d ul-nsen i ixuṣṣen tayri. Ar ass-a, ɣas, yeɛni, ḥeznen lɣaci, lameɛna ul yeččur d tayri. Asgar tɛeddi tallit i ɣ-irekḍen, tallit i ɣ-isḥeznen, ad d-yuɣal ad d-icreq yiṭij fell-aneɣ. Ad nuɣal ad nettaḍsa. Tayri ad teǧǧuǧeg. Xir n wakken teǧǧuǧeg akk deg wayagi iɛeddan. Ma yecna Ayt Mangellat tayri deg wayagi iɛeddan, ad d-lalen wiyaḍ.